Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n lǧemɛa deg yiḍ yiwen uselmad d win iqeddcen s waṭas deg yidles d waddal i tama n Buzgan, Mass Ɛumer Kerruc. Ɛumer Kerruc d win i d-iheggan di yunyu iɛeddan n 2014 yiwet n temlilit n ddabex uḍar werǧin d-tella i tama-yagini n Buzgan. Tikkelt tamezwarut, justement, nxedm-it-id bac ad nerẓ ṭṭabu-nni i yellan i la commune de Buzgan, surtout la daïra de Buzgan en général. D'ailleurs, le slogan i nexdem le tournoi-agi, le tournoi de fraternité et d'amitié durable. Iwakken yiwen ur yettnaɣ ara, yiwen ur yettɛawad ara ad ineɣ i les stades i Buzgan. Ad ḍrunt. Ɛumer Kerruc yewweḍ leɛfu Rebbi akken kan yeffeɣ lantrit aseggas-agi iɛeddan, mbeɛd yiwen umecwar ɣezzifen deg uselmed deg iɣerbazen imezwura n tama-agi n lwilaya n Tizi Wezzu, ad t-irḥem Rebbi. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.